Tini 23 August, ADC mannani sal. Tinini mo itihasik salo moha joining program mo pandani achukphang bonang puila hamjakmani tei chobani chibai yapharo tei hambai yapharo, khulumung yapharo. Chini party ni chairman, chini bubagra, bonang khulumung yapharo, chobani chibai tei hamjakmani yapharo, chini party ni president Sir DK Rangkhol no, chairman Mwchang Jagadish Debbarma no, chini MDCs rok, bishesh bhabe tini oro phai jogdan khlai painai kishukhon age BJP ni MDC tongmani tabuk Tipra Mothani MDC wngnai Hongso Kumar Tripura no bo ang belai belai hambai yapharo. এবং আমি আমার শুভেচ্ছা জানাচ্ছি প্রিয় হলিউড চাকমাকে, অনেক পরিশ্রম করেছে এবং করবে। Hollywood no bo ani paiphlaiya hambai. Oro chini kwbangma netribrindo, district president soho chini kwbangma adongrok, Rotonjoy Babu, Omol Chakma, kebono poknai moto kuno kok kwrwi. All dignitaries jotono hambai yapharo. Chini takhuk tei bukhuk songno hambai yaphare ang kwbang kok saglak. Takhukrok, tinini je din, 23 August, mo ADC manmani sal, ebong chini mo ADC demand je achaimani, mo ADC ni demand 1967 o jokhon Tripura Upojati Jubo Somiti bumung rwui chini ancholik dol gothon wngo. A jorao ang bo achaiya kho, chini tinini Maharaja borom gwnang Pradyut Bikram Manikya Bahadur bo bobo achaiya kho aphuru. Kintu chini ADC ni bagwi chini achaimani ageno dabi o Tripura rajyo o chengwi rijakkha. Tinini mo salo je borokrok thwi rwui, je borokrok bongni jibon jubon yapharwi andolon khailangkha, netarokno chwng tini pogwi manya. Samacharan Tripurano chwng tini muitu ma khlaio. Nogendra Jamatiano chwng muitu ma khlaio. Chwng chini hao tinibo kwthang chini sobche borsian leader Sir DK Rangkhol kotobar jail o thangkha, morok hai leader rokno chwng pogwi manya takhukrok. Tini bo itihasik salo chini sei mohan bekti rokni bagwi norok yak yapha khorobwi borokno dhonnobad janokdi takhukrok. Hambai yaphardi yapha khorobwi chini mohan purush rokni bagwi. Tei hambai ma yapharu tini Hongso Kumar Tripura no. Hongso Kumar Tripura tini oi itihas srishti khaikha. Jokhon borokrok chanani bagwi, MLA MP wngnani bagwi, BJP ni khitung romwi neta wngna nai tongo. A jora kintu tini Hongso Kumar Tripura hwnkha, ang oro jatibadi khainani phaiya, ang oro 19 hoda borok bagwi lorai khainai dol Tipra Motha o join khlaiwi Greater Tipraland tubunani chobano se teibo rak rinai. Tini a Hongso Kumar Tripura no chwng belai hambai ma yapharu. Norok khwna khwna takhukrok, khoroksa singer achaikha Tripura o, kwtal singer achai phaikha. दिल दिया है जान भी देंगे, ऐ वतन तेरे लिए। Ang swngna muchungo, nini je dil diya hai, kisko denge dil? Bubagrano da dil rinai, na hano de rinai, na Biplab Debno de rinai? Ang swngna muchungo tini, nini bwkha Biplab Deb ebong somosto phatar sarungno rimang slai. Phaidi bukhuk, tini chini hani bagwi chini bubagrani leadership no nini bwkhano yaphar phaidi hai se. Kintu phaiglak, kintu phaiglak, chikon party khaina naiya. Borok sao Tipra Motha chikon party. Kintu ang sana muchungo, ang samono tini bwchawi itihas sakhi rinai, tamo Chakma, tamo Tripura, Reang, Debbarma, 19 hoda borok rok tini swmai tangwi Hongsono chwng lamjak sokha. Agami Bidhan Sabha nirbachon phaiphru oro Tipra Motha sara kuno party tenchi riliya haise. Ebong chini challenge, tini chini challenge, BJP ya, Congress ya, CPM ya, any political party 2000 koti taka khoros khaibano samunu seat no norok jidi maya, only Tipra Motha tini jidi nai. Ang sana muchungo, অনেকে বলে, অনেকে বলে হলিউড চাকমা যদি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দাবি করতে পারে, অমল চাকমা যদি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দাবি তুলতে পারে, কেন আমাদের চাকমা ভাই ও বোনেরা কেন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলতে পারবেন না? কারণ ইতিহাস তো নেই, ইতিহাস থেকে যাবে। কারা কারা থানসায় এসছেন, কারা কারা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলেছেন, ইতিহাস কিন্তু সেই সাক্ষী রাখবে। Ang sana muchungo, Chakma আমাদের ভাই, চাকমা আমাদের বন্ধু, চাকমা ওই ত্রিপুরা রাজ্যের সন্তান, তারাও তিপ্রাসা। এবং hamjakman bagwino Chakma ভাই বোনদের আমরা অনুরোধ জানাবো যে tini ত্রিপুরাও আমরা যদি থানসা হতে না পারি, চাকমা, দেববর্মা, রিয়াং কেউই বাঁচবে না বন্ধু। আমাদের থানসাই একমাত্র মুক্তির পথ। Tini tangwi oro Hollywood Chakma bini boktita khna gaite Agartala Buddha Mondir tangrimani kok, Pindulal Chakmano butharmani kok, tini Hollywood Chakma sakha, ang sadhubad janago Hollywood Chakmano. Omo hai tini somogro Tripura rajyo chini Chakma tei bhai bondhu chwng sana muchungo. Asun, thansa o phaidi, thansa bai se chini mukti wngnai. Bangladeshi kok pogwi ta thangdi, বাংলাদেশে কে আপনাদের তাড়িয়ে দিয়েছে, কারা আপনাদের নির্যাতন করছে, সেই জিনিস ভুলে যাবেন না। Thansa তখনই সম্ভব, চাকমাও যখন আমাদের সঙ্গে এসে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলবে, তখন আমাদের thansa সার্থক হবে। Chwng khwnao, tini oro kwbangma takhuk tei bukhuk song norok jara YouTube nainai rok norok naidi. Jampui Hills o matro 4500, 5000 Mizo rok phatar sarok bai tini borok somporko swnamnani bagwi, borok relation improvement khainani bagwi, aro Ingraji bai swijak, Roman horof bai swijak signboard no borok aro khibiwi tini Bangla signboard aro tubukha phu. আমরা বলতে চাইবো, আমরা 13 লক্ষ মানুষ, আমাদের মাতৃভাষা আমরা ছেড়ে দিয়েছি, আমাদের রাজনৈতিক অধিকার ছেড়ে দিয়েছি, আমাদের জমি ছেড়ে দিয়েছি, তারপরেও আমরা তাদের সাথে আমাদের সম্পর্ক, সুসম্পর্ক করতে পারলাম না। 5000 মিজোতে সুসম্পর্ক gori tisanai কোনোদিন manya. একমাত্র ত্রিপুরাও সুসম্পর্ক তখনই phainai, Bubagrani নেতৃত্বে যখন Tipra Motha Greater Tipraland tubui phainai, তখনই oro Tripura rajyo o shanti শৃঙ্খলা এবং সুসম্পর্ক tongnai. অনেক borok sao যে আবার বিজেপি ক্ষমতায় আসবে, আমরা বিজেপিকে জিজ্ঞেস করব, পত্রিকায় আমরা দেখি Tipra Mothani ছয়জন এমডিসি বিজেপি o thangnai. আজকে আমরা প্রমাণ করে দিয়েছি কোন দলের থেকে কোন দলে এমডিসিরা যাবে। Tini Hongso Kumar Tripura phaikha, এটা আমাদের চ্যালেঞ্জ। আমাদের সাথে যারা যোগাযোগ করছে এমডিসিরা, আমরা তাদের নাম বলবো না, কিন্তু আগামী 2 মাসের মধ্যে আরো বেশ কয়েকজন এমডিসি Tipra Motha দলে যোগদান করছে। Obo bastob sotto haise. Ar borok tamsa, মহারাজকে কেউ ফোন করে বলে, "অনিমেষ দেববর্মা বিজেপি দলে যোগদান করবে।" আমি চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলছি, Tipra Motha-r BJP ni aswk rang wngya kho, Animesh Debbarmake বাদ দিয়েই দিন, একজন কার্যকর্তানো পর্যন্ত Tipra Mothani BJP pai manglak takhukrok, Karon ha kwmamani a betha chwng jotono bujikha, tangwi chini ha kwma. O hao chini kuno khomota kwrwikha. Chwng tini Samonu hai jaga rogo police station si kirio thor thor. O hao chwng rajatto khaimani 75 bochor age porjonto chini Maharaj rok, chini sengkrak rok, chini soinyo rok, chini border pahara ri tongmani tini 70 75 bochor ni tola phai chwng Samonu Soilengta hai police station se thor thor ma kirio hai se. A din jodi chwng mukabela khaina hwnkhe takhukrok kiriyai chwng thansa wngwi Delhi porjonto chini awaj ma tlangnai. We want Greater Tipraland. BJP jedin porjonto chwngno Greater Tipraland riya sak chini andolon choli thangnai. Ar tini kirijak BJP tini Biplab Debno to norwi paikha, Manik Saha no tubukha, tar pore bo BJP shanti kwrwi, karon BJP jane agami Bidhan Sabhay BJP matro char pachta seat jitle jitte pare, er chaite beshi seat era jitbe na. Tabukhe tam khaikha, ekhon ki korche? Koise Tripurar neta diye ar kam hoito na, to kare anle kam hoibo? Koise BJP-r sorbobharotiyo sobhapoti JP Noddare ante hoibo Tripura rajye. BJP JP Noddare anbo. Amader challenge, amader dabi, JP Nodda na, নক্ষত্র থেকে, মঙ্গল গ্রহ থেকেও যদি নেতা আনে, তিপ্রাসা কোনোদিন নড়াচড়া হইতো না, কারণ তিপ্রাসা চাই শুধু গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। তাই তো? জেপি নড্ডা ভাই তো হিমালয়ে গিয়া যদি কেউ বক্তৃতা করে, বরফ ভোট দিবনি? বরফ তো কথা কইতো না, পাহাড় কথা কইতো না, মানুষ কথা কইব। আর তিপ্রাসা হচ্ছে মানুষ, মানুষ ভোট দিলেই সরকার আইব। আর আমাদের এটা কথা, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে একা তিপ্রা মথা 35টা মিনিমাম সিট জিতে আমরা সরকার গঠন করব। বিজেপি কি কইব জানোনি? আপনারা জানেন বিজেপি কইব, অনিমেষ দেববর্মারে এত খবর কে দিছে? অনিমেষ দেববর্মা এবং ত্রিপুরা মথার, বুবাগ্রার ত্রিপুরা মথার আলাদা অ্যান্টিনা আছে। ওই অ্যান্টিনা হচ্ছে জনগণ, জনগণের থেকে এই খবর যে তিপ্রা মথাই জিতবে। আপনারা দেখেছেন, হংস কুমার ত্রিপুরা আইব, রাস্তায় পুলিশ দিয়ে আজকে পুলিশ ভর্তি। কারণটা কি? কারণ বিজেপি জানে, ওই ভাই, আর আমরা তো ত্রিপুরা চালাইতে পারতাম না, আগামী দিন তিপ্রা মথাই সরকার আইতাছে, হংসরে সেলুট দিয়া তিপ্রা মথাই পাঠায়। এটা হচ্ছে বড় প্রমাণ। এত পুলিশ, আমিও 20 বছর রাজনীতি করছি, এত পুলিশ আমার জীবনে দেখছি না। যেখানে গেলাম সেলুট, যেখানে গেলাম সেলুট। এত সেলুটের কারণ কি? আমি ভাবলাম, এই সেলুটের মূল কারণ হচ্ছে আমরা বিজেপি শেষ, তিপ্রা মথা আইতাছে, সুতরাং সেলুট মারো এদের, নাইলে কেউ চাকরি থাকতো না। এই হচ্ছে কথা। কেউর কোনো চিন্তার কোনো কারণ নাই। তিপ্রা, চাকমা, রিয়াং, দেববর্মা, 19 হোদা, ডারলং, কাইপেং, সমস্ত আমাদের তিপ্রাসার আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে বুবাগ্রার সঙ্গ আমরা দেব। Bubagra bo sao, Bubagra to achen ekhane ajke. Tini Shyamacharan Tripura no, Nogendra Jamatia no muitu ma khaio tamni bagwi. Tinini salo chwng ADC gothon khlaijakmani. Bubagra no bo salsa chini borok rok Greater Tipraland gothon khlai klango hwnwi rangchakni murti tagwi khulumnai. O Bubagra no bo borok khulumnai. Chini Shyamacharan, Nogendra Jamatia song andolon yapharwi klangkha, tabuk Bubagra phaikha, tini flag bal phaikha, thansani flag balwi tini Bubagra sao, "Cholo Delhi cholo, Greater Tipraland anbo, Bubagra ene debe, unar netritto ene debe, Bubagra jekhane Tiprasara sekhane, Bubagra jekhane sekhanei Greater Tipraland." Aboni sara te kuno kok kwrwi. Kebo rwchapnai, "Dil diya hai, jaan bhi denge." Ha? दिल दे दो, जान भी दे दो, मर जाओ, শ্রাদ্ধ হবে, সব হবে, তারপরেও তিপ্রাসারা বিজেপিতে যাবে না। তিপ্রাসাদের দাবি, Greater Tipraland. A borok rok, ওই নেতা নেত্রীরা যদি এত পপুলার হয়, আজকে কেন যেখানেই যায়, arono borok rok bono বাধা rw? কালকেও তো দেখলাম লক্ষ লক্ষ টাকা এই এলাকা থেকে চাঁদা তুলেছেন, এটা ফিরিয়ে দেন। Abo chini kok diba? এটা কি বুবাগ্রার কথা না আমাদের কথা? Je borok rok thokoknai, दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। Chwng sio takhukrok, Manikpur ahai jagao, মানিক কথার অর্থ তো আপনারা জানেন, এই মানিকপুর না, তিপ্রা মথার মানিকপুর আমরা দেখতে চাইবো। এখানে জলের ব্যবস্থা, রাস্তার ব্যবস্থা, কাজের ব্যবস্থা, সরকারি চাকরি, স্কুল, কলেজ, তখনই গিয়ে হবে মানিকপুর। আর এখন মানিকপুর হইছে কি, ভোট আইলে ভোট দাও, ভোট নিয়ে আগরতলা লয়ে যাও। এই রাজনীতি হবে না। হংস কুমার ত্রিপুরা, হলিউড চাকমারা, আমাদের নির্দেশ থাকবে মানিকপুর, ছামনু, ছয়লেংটা, মালিথর, রাজধরো ha wakhagwi jonogon bai klai ma tongnai, jonogonni samung ma tangnai, bo se Tipra Mothani warrior haise. আর বিজেপির মতো হংস কুমার ত্রিপুরা যেভাবে বলেছে, amtwi জাতপাত আমরা করব না। চাকমা আমাদের ভাই, ত্রিপুরা আমাদের ভাই, সমস্ত তিপ্রাসা আমাদের ভাই, সবাইকে নিয়ে আমরা থাকতে চাই। Abo se chini slogan. আমি তো চাকমা ভাষা পারি না, কিন্তু শিখবো, শিখতে হইব। রতননাথ যদি ককবরক মুখস্থ কইরা বক্তৃতা রাখতে পারে, অনিমেষ দেববর্মা পারবো তো না? অবশ্যই পারবো। রতননাথ তো মুখস্থ কইরা বক্তৃতা দেয় ককবরক। हाँ? नरेंद्र मोदी जी, मोदी जी आप भी तो कॉकबोरोक में भाषण दिया था। Norokno hambai yapharo bhasa, hambai yakarkha hinwi riklangkha kaisa. Hambai yakarkha hinwi riklangkha. Abo o Bharatborshoni khoroksa neta Russia o thangkha bung haise. Russia thangphuru takhuk tei bukhuk chongna rwngliya bung haise, abo boktita swijani pogwi thangkha. Ulo khe bo muitungjak khe bo sutima nogo to mohila purush hin swijak tongo, aro tam swijak hinwi sutima nogo thangwi pori phaikha. Ulo khe bo boktita chengphuru, boktita chengkhaino Russian rok mwnwikha bung haise. Bo swngkha bo tang mwnwi le sla bo joto borok sabo, sir nwng boktitani chengphuru bwrwi rokni sutima nok tei chwla rokni sutima nok hinwi se chengo. Hwnkhe bo mwnwikha ble jotono. Bini bagwi মুখস্থ আমি করতে চাই না। যেদিন শিখবো সেদিন ভালোভাবেই শিখবো। রতন বাবুর মতো আমি মুখস্থ ককবরকে বক্তৃতা দেব না। Chini bwkha jotoni bagwi tongo, Maharaj se takbo 19 hojani jotoni kok swrwngwi tongo hai. Maharaj jei moncho phainai, pathuru turu, chathuru turu, onek sanai bo hai se, phai hai. Ha? Munkha, omok, somok, ri chin slai tep kwbang mano hai. Takhurok tini kok kwbang sanan joraya, bubagrano oro phaiphuru sao, watwi wariya khai boktita ridi. Abo sombhob wngya no? Ang boktita rima bai se chumui uri thana jat khe ridi hino. Naiba ang boktita rirwrwk, chumui kolop rwrwk. Ang tei riliya boktita, watwi wamani age chini chairman tongkho, Maharaj tongkho, Sir BK Rangkhol tongkho, borok boktita khwnadi. Tini 23 August chini ADC dibos, tini mo salo Hongso Kumar soho joto takhuk tei bukhuk songno hambai yaphari ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.